Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo lagi bersama channel kesehatan Desa. Ini konten didandatkan supaya nah, nah kiki ibu-ibuke sing ngromat anu iwake bolo. Di desa kami di desa Jabon Selopurong Besar di musala Al Ikhlas. Ya.

sing rokok nganu sesuai keahlian iki ana <tuh> wah siapane jajan-jajan di musala al ikhlas jabang selopuro iki ya alhamdulillah musolane wis meh dadi bolo amargi jariah-jariahipun panjenengan sedanten alhamdulillah ini lagi proses rokok lulang nah, Alhamdulillah amargi jariah jari pun panjenan musola aliklas ampun jadi hampir jadi bolo ini garek kurang masang paping boleh. enggak seramal jaliah papingnya ya bisa enak, kurang titik Alhamdulillah udah selesai bolo ini tadi di hey. dibagi ditimbangi Ya pe awu ape dipercat karo RT kene ta bola. <laughs> <laughs> ER eh, RT ne kaleh bola. Drewok. Oh RT ne alkeh. Tak tak te. Cara makan rotimu piye? Alhamdulillah ini sudah selesai acaranya makan-makan belum? -makan sudah pembagian. Iwaknya udah selesai. Ini tinggal makan-makan bersama. Di sebelah Alkas, Jabang, Solobro, Sikumana, Sinto Allah. Terus ketemu rumah